Bonne fin de semaine. Ce 16 septembre, nous célébrons la journée de la couche d'ozone. Nous allons parler des signes de la grippe aviaire et de l'importance de l'examen prénuptial. La haine, quelles en sont les causes? Élément de réponse dans ce journal. Radio Horizon à Thiviers sur 101.1. Bienvenue à tous. Le développement des titres. La kinésithérapie est un traitement par le mouvement qui agit au niveau musculaire et articulaire. C'est une thérapie qui s'applique en traumatologie, neurologie, en pneumologie et même en pédiatrie. Mais seuls les spécialistes peuvent l'appliquer sur les patients. Victor Komi-Ketemepi, kinésithérapeute au CHR de Thiviers. Le traitement se fait par des manœuvres avec la main, ce qui veut dire tu prends la main et tu mets sur la personne, et tu pétris, tu fais l'effleurage, le pétrissage, malassage, on masse la personne, tout ça là, et d'une part, et d'autre part aussi, on prend les agrès ou bien les matériels comme le vélo, les escaliers, avec des petits jeux aussi dans notre centre. C'est avec tout ça là, on traite les patients souffrant de la kinésithérapie. Et dans la ville, il y a certains qui circulent et qui se font croire qu'ils sont des kinésithérapeutes. Donc, dans ce cas, ces personnes-là traitent les patients à leur manière tellement qu'ils aggravent plus la maladie de ce patient. Donc, l'inconvénient chez nous comme ça n'existe pas. Parce que tu es venu chez nous avec des séquelles et on t'aide dans ce sens pour que tu arrives à mieux faire tes mouvements. Pour Monsieur Ketemepi, les patients souffrant de problèmes articulaires et musculaires doivent se diriger à l'hôpital pour un traitement efficace de leurs maux. J'invite toutes les personnes qui auront certains problèmes comme paralysie, les enfants qui sont nés et qui sont restés par terre et que les mamans souffrent, venez au CHR Thiviers et nous sommes là, cœur ouvert, pour vous aider à traiter ces patients. En plus ça, il y a les fracturés. Je les vois se diriger vers les tradithérapeutes et autres. Ça, on ne refuse pas. Ils peuvent aller, mais la première des choses, venez faire la radiographie pour voir si l'os est dans son alignement avant d'aller se faire soigner de l'autre côté. Parce que chez nous, l'immobilisation ou bien plâtre qu'on fait à la personne, c'est seulement on immobilise pour que l'os même se consolide. Dieu a fait d'une manière que l'os même se consolide et non pas les gens qui mettent leurs produits pour consolider l'os. Nous, on immobilise. Toi, tu es sur place ou bien tu te déplaces même avec le plâtre. La durée qu'on te donne, la durée là va venir et tu sauras que l'os est déjà consolidé. Donc, j'invite tout le monde à passer au CHR pour un bon traitement de la kinésithérapie. Victor Komi Ketemepi, kinésithérapeute au CHR de Thiviers. La voix du Zion. Depuis la découverte des foyers de grippe aviaire le 23 août dernier à Adétikopé et à Avénou, les services vétérinaires se mobilisent dans tous les districts pour éviter de nouveaux cas. Quels sont les signes évocateurs de la grippe aviaire et les méthodes de prévention? Ake Eche, technicien agro-vétérinaire. La grippe aviaire se manifeste par l'écoulement oculaire, une forte mortalité dont le taux est de 90 à 100%. On peut l'éviter par la pratique de mesures de biosécurité, éviter aussi d'introduire les nouveaux sujets directement dans le poulailler, éviter toute personne étrangère de rentrer dans nos poulaillers, pratiquer l'hygiène dans les poulaillers. Lorsqu'on constate la grippe aviaire dans nos poulaillers ou bien si telle manifestation se présente dans les poulaillers, il faut contacter directement le service sanitaire le plus proche ou bien aller au service vétérinaire pour signaler ce cas. Ake Eche, technicien agro-vétérinaire. Radio Horizon, la voix du Zio. Depuis 1986, le 16 septembre a été déclarée Journée internationale de la couche d'ozone par les Nations Unies. Indispensable à la protection des êtres vivants contre les effets des rayons ultraviolets, la couche d'ozone fait l'objet de mesures de protection et de conservation depuis plus de 30 ans. Pour plusieurs environnementalistes, protéger la couche d'ozone revient d'abord à protéger l'environnement. Bouffon Alex, environnementaliste à Tsévié. L'environnement, par définition, c'est tout ce qui nous entoure, y compris nous-mêmes. C'est-à-dire les animaux, les végétaux, les eaux, même l'air, y compris nous-mêmes en tant qu'individus. L'environnement, il faut en prendre soin parce que l'environnement offre le cadre de notre existence. Si il se gâte, ça veut dire que nous n'avons pas de chance de survie. Nous réduisons nos chances de pouvoir vivre convenablement sur cette terre. Il faut, pour protéger l'environnement, éviter d'abîmer, éviter de dégrader les conditions qui offrent l'existence même de cet environnement. Par exemple, éviter de détruire les arbres, éviter de contaminer, ou bien de polluer les eaux, éviter de dégrader ou de polluer aussi le sol, puisque le sol aussi fait partie de l'environnement. Et quand nous prenons le cas de notre vie sociale, c'est-à-dire là où nous vivons, les villages, les villes, etc., faut éviter de jeter de n'importe quoi, n'importe où, pour ne pas créer des maladies pour nous-mêmes. Voilà quelques exemples de protection de l'environnement que nous devons adopter. La protection de la couche d'ozone a des bénéfices considérables sur l'homme et sur son vécu quotidien. Le climat est favorable, il pleut normalement et les sols sont fertiles. Pour Alex Poffon, il faut planter des arbres et les entretenir. L'arbre capture le carbone et le carbone fait partie des gaz à effet de serre, des gaz qui font réchauffer l'environnement. Et s'il y a une bonne partie qui est capturée par l'arbre ou les arbres, donc là participe à la diminution du réchauffement climatique, à l'amélioration du climat qui se dégrade de jour en jour. Nous allons vers un environnement qui est de plus en plus chaud et qui va devenir 20 ans après, 50 ans après, insupportable pour nos enfants, pour ceux qui vont vivre à ce moment-là. Ne serait-ce que devant son portail, mettre un arbre participe à la réduction de l'échauffement climatique. Et c'est l'accumulation de ces gaz-là qui nous amène au changement climatique. Donc la plantation des arbres, la mise en terre ou bien le reboisement participe à la réduction du changement climatique qui a des conséquences néfastes sur la production économique. Je veux parler de l'agriculture. Bouffon Alex, environnementaliste à Tsévié. Les questions liées à la population, à la pollution et à la dégradation de la couche d'ozone sont évoquées depuis 1970 et sont toujours d'actualité. La menace est grande et tout le monde peut contribuer à la sauvegarde de cette zone stratosphérique déjà détruite à plus de 50%. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Cette brève pour poursuivre. Les prix de franchissement des postes de péage sont revus à la hausse depuis le 15 septembre. 200 francs pour les tricycles, 500 francs pour les véhicules légers, 1000 francs pour les minibus de 25 places, 2000 francs pour les bus et autocars, 3000 francs pour les camions et 4000 francs pour les poids lourds articulés. Tous ces frais sont perçus par péage. Parlons à présent de l'examen prénuptial avec Dr Wogbemase M. Midokpo, directeur préfectoral de la santé de Zio. Un examen prénuptial est un examen avant le mariage. Et cet examen doit être réalisé normalement avec la femme. Dans les pays développés, sous d'autres aussi, il y a un cadre juridique qui régit cet examen. C'est-à-dire que vous allez consulter le médecin juste après l'examen clinique. Il vous demande tout un bilan complémentaire que vous allez faire, composé essentiellement des examens biologiques et qui vous permettent vraiment d'avoir un agrément pour le mariage parce que c'est assorti normalement d'un certificat médical. Il y a des lois qui ont été votées et tout, mais quand même, ces lois ne sont pas aussi très en vigueur puisque avant que un maire célèbre un mariage, il faut un certificat médical du médecin. Alors, cet examen ou bien ces examens sont de deux catégories. C'est-à-dire que il y a des examens qui sont très importants. pour l'hypothèse diagnostique de grossesse. Et il y a des examens dirigés à la recherche des infections sexuellement transmissibles qui sont très nuisibles pour non seulement la femme et l'enfant et par ricochet le couple. L'hypothèse de la fécondité et celle de la recherche des infections sexuellement transmissibles confèrent toute l'importance des examens prénuptiaux. Dans l'hypothèse d'une grossesse, nous avons la recherche de la rubéole, par exemple, la recherche de la toxoplasmose et la recherche du groupe ABO Rhesus. Quand nous prenons la deuxième catégorie qui est dirigée à rechercher les infections sexuellement transmissibles, nous parlons du test de VIH par exemple, mais qui n'est plus obligatoire, mais doit être proposé vraiment au couple. Nous avons les hépatites virales dans leur forme B, C et la syphilis par exemple. Et quand nous voulons aller un peu dans les détails pour montrer vraiment cette importance ou cette utilité, la rubéole est une maladie virale. Une fois qu'on a la rubéole chez une femme enceinte, ça devient un danger parce que il y a risque sur l'évolution de la grossesse. Il y a risque d'avortement, de fausse couche ou de mort in utero, et puis et surtout des malformations. Quand nous prenons par exemple la toxoplasmose. La toxoplasmose est une maladie parasitaire. Ces parasites, une fois chez la femme enceinte, constituent ou bien représentent un danger. Il y a risque sur le fœtus, un risque sur le fœtus sur toute la ligne de la grossesse. Il reste une catégorie que nous appelons le groupe ABO Rhesus. Et le problème que nous encourons dans ce système ABO Rhesus, c'est l'allo-immunisation anti-Rhesus D. Ces examens vont permettre au couple de connaître son état de santé et par là assurer la santé des enfants à naître. L'électrophorèse fait également partie de ces examens. Les amas qui sont connus pour le premier jour doivent vraiment s'interroger et faire vraiment ces tests avant même d'arriver au mariage. Mais l'électrophorèse de l'hémoglobine aussi est très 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 importante parce que les couples dans lesquels les deux partenaires sont AS sont susceptibles de donner dans 25% de cas un enfant SS. Et les enfants drépanocytaires SS sont des enfants très fragiles. La même chose pour les hémoglobinopathies SC qui sont également des sujets très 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 fragiles. Donc l'importance de ce test aussi est capitale avant le mariage. Nous remercions Dr Wogbemase Midokpo, directeur préfectoral de la santé de Zio, pour ses explications sur les examens prénuptials. Radio Horizon, la voix du Zio. Se déprécier, se détester ou la haine de soi, parfois appelée autophobie, est le nom que l'on attribue à quelqu'un ayant une énorme rage envers lui-même ou envers les autres. La haine de soi est typiquement causée par un sentiment de ne pas mériter quelque chose qu'on désire. Les vrais sentiments sont masqués même si elles sont intenses. La haine de soi se développe par conditionnement qui peut provenir de diverses sources. Qu'est-ce qui explique ce phénomène? Akam Judikael, psychologue clinicien à la polyclinique de Tsévié, nous répond. Il y a plusieurs facteurs du point de vue psychologique qui expliquent ce phénomène. Le premier facteur, c'est cette notion de confiance en soi. Parce qu'on n'a pas confiance en soi, on ne se sent pas en sécurité. Lorsqu'on ne s'aime pas, ça revient à dire qu'il y a une mauvaise perception par rapport à son image de soi. Parce que tout être humain a un certain nombre d'images qu'il se fait de lui-même. L'auto-appréciation, lorsqu'il s'apprécie, il sait que approximativement je dois être équivalent à tel, ou bien on se mesure par rapport à un certain nombre de normes. Donc chez certains, cette perception fait défaut. Il y a une malformation, des distorsions par rapport à cette perception, ce qui fait que la personne ne peut pas s'aimer parce qu'il n'est pas sûr de lui-même et il ne s'aime pas. Parce que l'image corporelle est biaisée chez cette personne-là. Donc c'est une pathologie qu'on rencontre souvent dans les pratiques psychologiques et ça se guérit. Selon Akam Judikael, la cause de la haine en soi est profonde. Ça provient de certaines personnalités et c'est depuis l'enfance. Lorsque l'enfant a été élevé par exemple dans un certain nombre de conditions qui ne sont pas propices à lui. Donc à l'adolescence ou bien à l'âge adulte, il peut développer ce trouble-là. Donc c'est une maladie. Ce qui fait que la personne ne peut pas s'aimer et du coup tout ce qu'il fait, Il le fait par tâtonnement parce qu'il n'est pas sûr de lui-même. Vous allez voir que ce sont des gens qui, chaque fois, se mettent en colère fréquemment et qui n'arrivent pas à gérer leur stress. Donc, dès que vous les abordez, vous voyez qu'ils sont de mauvaise humeur très souvent. Donc, sans savoir eux-mêmes la cause donc, de cette malaise-là. Lorsqu'on a une mauvaise perception de son corps, lorsqu'on a une mauvaise perception de soi, donc il est tout à fait normal que ça a des impacts sur la production de l'individu, ça a des impacts sur les relations interpersonnelles de cet individu-là. Parce que si on ne s'aime pas, je ne vois pas pourquoi on va aimer l'autre. Cette haine, le fait de manquer la confiance en soi, c'est indépendamment de la volonté de la personne. Lorsque ça se présente, il faut se rassurer et il faut savoir que ça se prend en charge. Donc il faut courir pour aller voir un spécialiste pour pouvoir bloquer cette situation pour que ça ne débouche pas sur une autre maladie plus grave. Akam Judikael, psychologue clinicien à la polyclinique de Tsévié. Fin de cette édition, nous vous remercions de l'avoir suivi. Présentation Blessine Poissonia, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. Ce 16 septembre, nous célébrons la journée de la couche d'ozone. Nous avons parlé des signes de la grippe aviaire et de l'importance de l'examen prénuptial. La haine, quelles en sont les causes? Éléments de réponse ont été donnés dans ce journal. Nous vous quittons avec cette citation. Pour changer notre vie, il suffit de changer maintenant les pensées que nous entretenons en son sujet. C'est le moment de changer notre regard sur tout ce qui fait partie de notre quotidien. Bonne soirée à tous, bon week-end à tous. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola nyuiwo mixɔ míaƒe egbedonamewo eye agade be mia anɔ dua se dukɔmenyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe ayaƒaʋalawo dzi. Gaëtan Muzu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea, nɔvinye Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe atsɔ wo na mi. Míase nyatakakawo. Beléle na dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí le vevie. Ɖe wònyo be míatso ati le mía ɖokuiwo sia? Se kple ɖoɖo kawoe le dɔwɔƒeɖoɖo ŋu? Dɔwɔsedzikpɔla ɖe nu me. Lãɖuɖu doa dzidzɔ na mí. Ɖe lã sia lã si wowu ye míaɖua? Dzadzɛ kple kɔkɔenyenye nyawo gbɔ kpɔla ɖe nu me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Dɔwɔwɔ nye nu si ɖea ame le hiãkame me eye wòhiã vevie be dɔƒetɔwo nanya se kple ɖoɖo siwo le dɔwɔƒeɖoɖo me hafi aɖoe. Aƒetɔ Kusodzi, dɔ ƒe sewo takpɔla le dɔwɔƒe si kpɔa edɔ ƒe senyawo gbɔ le Fugonutoa me, ɖe nu me ku ɖe afɔ si dze na dɔƒetɔwo be woaɖe ku ɖe dɔwɔƒeɖoɖo ŋu. Sigbe ɖeke wo yina va déclarer na le impôt be so egbea dzia mi hu edɔwɔƒe mia nɔ tso impôt-a. Ke wo gbe xɔ ame ye ame tsã le dza va wɔ dɔ le edɔa me kpoa ke wo ɖo ɖa prendre disposition be inspection du travail tsã na nya be adzɔ ɖe hu le fiye ɖeke. Déclaration-a ne wo mu wɔe oa, inspecteur ate va atu dɔwɔƒea pour un mois. Eye nyi tutu gbãtɔ, enye afɔɖeɖe tutu gbãtɔa. Fidia mi nya be wo le vɔ. Ame kewo wo xɔ ɖe dɔa mea ɖe, ame nɛnɛ le dɔa me na wò. Enye déclaration du personnel. Inspecteur ɖo ɖa nya ame kewo le dɔa me. Ame ame ve ya, ame ame tɔ̃ ya, fiche li. Ne wo va kpoa mia sɔ do alɔme nɔ. Fiche de déclaration du personnel tsã ele mia gbɔ. Ne wo va kpoa mia sɔ nɔ. Ne wo yi kpoa, ame nɛnɛ, ame 15 ye, ame 20 ye. Après ça enyi be ne wo xɔ amewoa ɖe, contrat de travail. Mia ŋutɔ mia do se ɖe ne mia nɔnɔ be ɖeke mi le dza ƒo bɔl ya. Bon, ne mi do sea ne mia nɔnɔ vɔa, asɔɛ va nɛ be ne kpɔɛ ɖa be na ɖe ese ke mi do ne mia nɔnɔa ɖe, eɖe mu le eme tsitre ɖe enya ke mia be dua me be sewo le gblɔ sɔ ku ɖe dɔwɔwɔ ŋutia. Ne eɖe mu sɔgbe le eme oa, mia to nɔ be eya aɖe to le eme, eya enyɔ ye mia asinye avize. Kpɔa, deja. Wòle wɔ afɔɖeɖe nyuietɔa wɔn. Míyɔna nu ɖe be règlement intérieur. Mido se ne mia nɔnɔewo vɔ le contrat individuel la me. Fidia, amewo le adzɔa me zã abe woava dɔ me game, woadzo game, woawɔ ɖeke, woawɔ ɖeke. Enuwo kekeŋ ele règlement intérieur me. Ne ewɔ règlement intérieur tsã, woasɔ va. Míakpɔ ɖa bena ɖe womu restreindre ame ɖe be liberté individuelle le afi ɖea? Enya ɖe mu le tsitre ɖe míabe dɔa me be se ŋutia? Mía verifier nuwo kekeŋ. Esia nyi Aƒetɔ Kusodzi dɔ ƒe se tawokpɔla le Ƒugonutoa me ƒe enumeɖeɖewo. Vi kple edzilawo ƒe dunɔnɔ kpea ɖe ɖevia ƒe tsitsi nyuie kple ŋgɔgbedede ŋu. Gake ɣeaɖewoɣi ne ɖeviawo le tsitsim la, edze be dzila nawɔ ɖoɖo ku ɖe woƒe dunɔnɔ kple ɖeviawo si awɔe be gbegblẽ si ate ŋu ado tso du sia nɔnɔ me si woyɔ be promiscuité nu natso. Aƒetɔ Avudzigbe Kɔku Gbeblewu, nufiala xɔ gbɔɖeme le Tivie, eɖe nu me ku ɖe nu sia ŋu gblɔ be. Ƒome ɖeka mea, dzilawo kple woƒe viwo kekeŋ wozãna xɔ ɖeka le aƒea me ye ƒome bubu hã gbasɔ afi bubu va kpe wo ye wo katã le xɔ ɖeka me. Kloe koa, woake woaƒo ƒu le xɔ ɖeka mea ye yevuwo ɖo ŋkɔ na be promiscuité. Wo dzila fi dze le xlɔ kakakaka tete tu xɔ ŋgogui ɖeka. Ke magblɔ bena be ne ebe dzila le ebe agbenɔnɔ me ye ve dzi ve dzi ve dzi ɖeviwo vɔ vɔ gba xlɔ be te wɔ xɔ nu ɖe yewo ƒo te le mea, egblɔna be a eya shi nu ye wɔa ke manyɔ. Enyɔ pɛpɛ wa eva ɖena fu. Nu ye va ɖena fu ɖe mía amegbetɔwoa ŋutilã míenyi, nɔnɔme le mía si xamexame. Vɔa egbe mea, míeva le do dzesi bena be va le he nɔnɔme buwo va. Heku ɖe ɖeviwo kple wo dzilawo ƒe xɔ ɖeka me nɔnɔ ƒe afɔku sia ate ŋu ado tso eme ŋua, Aƒetɔ Avudzigbe ɖo eŋu gblɔ be. Le ƒome ɖeka me fifi dzia, papa, mama kple ɖeviwo wole xɔa me. Womgba va yi ɖevi nyim o, wova le zu leke amea gbe le shishi ɖo koa, eva gbenɔnɔ hã nɔ tɔtrɔ kplɔe ɖo zi ɖeka. Ɖeviwo ko mígblɔ be ɖeviwo vɔ va zu ɖekakpui, va zu ɖetugbuiwoa, wodzina be yewoakpɔ kitokito. Ɖevi mawo va kpɔna nuteƒe ne woave dzilawo. Ɖekakpui, ɖetugbui, ava gbenɔnɔ le xɔ ɖeka mea, eva vana eme bena be gbegblẽ va sona le eme. Eye ke ne bena be dzilawo womete nɔ zɔ ye wodo dzesi ne ƒe va gbenɔnɔ kɔa, tɔ ɖeka nɔ ɖeka viwo ye wole xɔ ɖeka mea, fu va dze si. Nyɔnuvi ve gɔ̃ hiã, efu va dze etsã si. Woava va ku nu gɔmea, woa nɔvi, nɔvi nusuvi ke le dome na woa, eye nyi nugblẽ gã ma. Esia nye Aƒetɔ Avudzigbe Kɔku Gbeblewu, nufiala xɔ gbɔɖeme le Tivie ƒe enumeɖeɖewo. Ati nye dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã míwo dometɔ ɖeka si kpea ɖe aya ƒe tɔtrɔ ŋu na tsidzadza, si wɔe be edodo le vevie na míaƒe dzidzemekpɔkpɔ le agbea me. Gake ɣeaɖewoɣi la, eva hiãna be woatso atiwo ku ɖe kuxi aɖe alo nusi kple ekemɛ wɔwɔ ŋu wònye ɖoɖo le atitsotso ŋu. Afɔɖeɖe kae le atitsotso ŋu? Aʋasrafomegã Bukpesi Irene, dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí kple avenyawo ƒe dɔwɔla ɖe nu me ku ɖe eŋu gblɔ be. Ne wòdo ati wòbe yeasɔea, wòla va ava gblɔ na wo fɔ ɖe wò be yedza sɔ yebe ati. Xoma le wòla wɔ. Ministre wòdza wɔ xoma na be yele biɔ gbe be yeasɔ yebe atiwo loo. Ye wòla sɔ xoma na fɔɖe se be amegã ke le nutoa mea. Eya la yi agblea dzi la vɛ dzidze atia la kpɔ nukewo kekeŋ be nyia. Ne evɛ kpɔe vɔa, ye be la trɔ va. Etsã la va wɔe be xomawo kee hiã kpɔa ela sɔ xoma ɖo ɖa direction regionale. Woatsã exoma bu le wotrɔ wɔna bɔna ɖo eŋuti ye xoma wɔ la dzo yi lome kpɔa. Ne ministre gbe sign xoma wɔ kpɔa, wola yɔ wola va xɔe. Ne woxɔe kpɔa, wola trɔ va direction ye directrice la de asi xoma me kpɔa, wola sɔ va mía gbɔ ye mí la ɖe mɔ nɔ ave wɔ dɔ wo. Ɖe ame si do ati ate ŋu tsoe le eɖokui sia? Amegã Bukpesi ɖo ŋu gblɔ be. Wò ŋutɔ wò do ati, enyo. Ŋke ŋuti wò do atia ɖo? Vɔa wò ɖeka wò mate site kpɔ ave sue. Ese le dua me. Ese ŋɖe mɔ be wò ŋutɔ wò do ati kpɔ asite kpɔ ave sue. Ne atia mu le gble ŋɖe o, mu hiã be wola sue. Ne edza mu ŋutɔ tsã, ehiã be ava gblɔe na mí. Mía vɛ kpɔe be nyawo fike be lea, alo ta menyo wò do ɖo glikpa gɔme ele sẽ glia. Ne mí mí vɛ kpɔea, mí ma te gbe na wò be ŋgba sue o. Nuke ŋutia, ele gble nu le ŋuti o. Vɔa gaɖemɔa, ame ɖewo lea, wo sina te kpo ava sue eye mu nyɔ. Tohehe kae li na ame si tso ati gbemabiamabia? Aƒetɔ Bukpesi ɖo ŋu gblɔ be. Etodɔwo le sugbɔn eye le hatɔn. Wola yi gakpa me alo wola tu fɛn alo wola yi gakpa me agba tu fɛn. Tan ko wola wɔa, wole vovovo. Donc eso enu ke wowɔa alo ati ke wotsã wosoa. Puisque ati ɖewo lea, míyɔna be espèce entièrement protégée. Womsonɛ o kafla yɔkuti. Ati ɖe be nyea mesina kaba o. Ku gbɔe ye la sia nya be nyina kafla ne wosoe ne mílo anɔ prise na zi ɖeka womedza biɔ nya ɖekpe o. Eye nu ko woso tsã mi la sizi ŋgba nyitɔ o. Togo yi convention wo mi da asi agbalẽwo me le convention international wo me. Wobe amesiame ɖo la dze agbagba ne ba protéger environnement. Leke mi la wɔ la protéger environnement? Mi ma nɔ so atiwo sɔ nɔ yio ɖe. Egbe kafla edzi mu le dze o. Ati ma na anyi ye na edzi mu le dze o. Ne atiwo sugbɔa, mi la kpɔ be afike avewo le gã, ave gãgãwo lea, edzi dzana le funu nyuiɖe. Vɔa afike ati mu lea, mi la kpɔ be edzi mu dzana o. Atia, ewɔna dɔ sugbɔ. Wòle lé dɔ fifi dzia, ne wogbe be kã akpa, wova ɖea la sɔ yɔ dɔ na ɖokowoe. Mu nyi be Togo ye ɖe sia to o. Vɔa ne wogba yi yevode tsã, woma te si te kpɔ woava sɔ ati o. Amegã Bukpesi ɖo aɖaŋu na dukɔa ku ɖe afɔ si woaɖe ku ɖe atitsotso nyawo ŋu. Mu nyi be míabe dɔ ye nyi be míagoe na mi be miŋgba so ati o. Vɔa leke mi la wɔe ne míabe xexea me alo míabe environnement me ba nyɔ? Ne ame dza do ati alo wɔ ati be agblea, susu ɖe ta ye be wɔe. Ati ɖewo lea, wodonɛ be esɔ godoa woasoe woasɔ kpa zikpuiwo alo woasɔ wɔ nuwo. Ati ɖewo lea, wodonɛ be esɔa woasoe woasɔ mɛ aka. Ati ɖewo lea, wodonɛ nuke ŋtsia ela te dzra funua ɖo sigbe tɔ to par exemple ekɔ le yi tɔ me wola do atiwo. Vɔa koŋgbɔ ye atia wola soea, epe ɖe ɖo la nɔ atia ŋsi. Eye woma te si te tsã kpɔa, ŋkeke ɖeka kpɔa, ave ɖe atiawo kekeŋ dzo le funu. Ko doea wodzra nu ɖo vɔa ne wogba ve ɖe kekeŋ tsã nene ha ɖeka wole gble nu. Enyɔ ƒe ame ne do ati. Vɔa ne mi doe vɔa, mi va mia gbɔ ne conseil ɖewo le mia gba na mia, mi la na mi sɔ ku ɖo ati dodo be nya ŋti, sɔ ku ɖo leke mi la zɛ̃ esɔ godo ŋgba vɔa. Esiae nye aʋasrafomegã Bukpesi Irene, dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ƒe edɔwɔla ƒe numeɖeɖewo. Amenɔgbe nye gbe si le vevie eye wòkpea ɖe mía ŋu be míase ame si le nya gblɔm na mí ƒe nyawo me nyuie. Gake zi geɖe la, míeŋlɔa amenɔgbe be léa ame bubuwo ƒe gbe ɖe asi vevie nɔa atsa dom ɖe eme abe ɖee wònyo wu amenɔgbe ene. Nu kae nye amenɔgbe ƒe vevienyenye? Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go. Ame be dume be gbesese enu nyuie ɖe ŋutɔ be nyi. Ɖoa ŋkpɔ be la na be amea la te nɔ woatɔ dome. Ne ŋse gbeɔa, woatɔ la nɔ kpɔɛ sigbe amedzro be nyi na yewo nene alo ke woa nɔvi ke kpo be nyi. Donc ne wose gbea nya ke le asiwò ku nɔviwò mi la gblɔe bɔbɔe ɖe. Vɔa be la va nyi be ne nɔviwò la ƒo nuƒo na woa, eɖo la trɔ gbe ko sea gbe la ƒo nuƒo na woa, ŋkpɔe be ela na be nɔviwɔwɔa manɔ sigbe leke be ɖo la nɔ nɛ. Ne míagba do langue étrangère ŋutɔ tsã, mía degbea hiã godogodo parce que tso mía degbea me ye ye la te faciliter tâche ne mí ne langue étrangère me me sese. Ne wo la fia nu CP1 vi alo CI viwoa, bon eh, wo wɔna nua le langue étrangère me atrɔ ɖe gɔme le ʋegbe me. Gama etsina tame na ɖevia. Ehiã be edumevi alo edu ke me wòsɔa wòɖo la se eƒe gbe. Ne wòmu se eƒe gbe ele si be wòtafu dua tutu gbã. Eye na ye edu ɖewo me wogblɔna be ame aɖo aɖo edumevi nyenye ƒe agbalẽ. Alo ke be ne woso du ɖea, ne wòva présenter wola nya du ke me wòsɔa. Ke ŋgbɔ ne wotrɔ le ƒo nuƒoa, wola nya be ah effectivement amea du me dua me ɖeke be so ya. Donc ne wodzi woe womu dzesi eduwo me be kɔnu alo duwo me be gbe oa, nu dua me woso. Ɖe wòhiã be woado amenɔgbe le dɔwɔƒea? Dumeviwo wogaɖe woƒe susu gblɔ be. Ne míade gbedodo le dɔwo mea, nya ma gblɔe be mu sɔgbe tutu o parce que ne mía ame eve, mía ame etɔ̃ mí nyi du ɖeka me tɔ le dɔ ɖe mea, ame bu nene ke ame buwo tsã le woatsã nyi du ɖeka me tɔ le dɔ ɖe me. Eye woa ŋkpɔ na mí mɔ be míado míabe gbea le dɔa me o ɖo amewoawo ko lia womele do gbe ɖeka ku mí o. Donc anya ŋkpe be mi ɖo la do gbe ka ame sia ame se ne mi le dua. Ne gake me nye ko ame ko woe le do gbe ɖeka miawo ɖeɖe lea mi la teŋ doe fa. Ɖoa eŋua be wɔwɔ ehena masɔmasɔ va na amewo dome. Le dɔ mea, ne mi le dɔ mea, míate do français gbe fa. Ne mi va aƒe mea, míate do ʋegbe. Vɔa ete ava la te xɔ visite ɖewo mese gbea o. Ne wova, ne wova kpɔa, vɔ la te do ʋegbe fa. Le dɔ mea, wola te doe vɔ le sukula womate doe o. Ɖo be le dɔ mea, ne wokpɔ nɔviwo ke se miabe gbea, ne mianɔ anyi ɖe fi ɖe la kasia miate doe fa. Esiae dumeviwo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go ku ɖe amenɔgbe ƒe vevienyenye ŋu. Ame sia ame ƒoa nu ɖe nutikɔname ŋu le dɔ aɖe wɔwɔ megbe eye ame aɖewo gɔ̃ hã gblɔna be enye dɔléame ƒe dzɔƒe. Nu kae nye nutsikɔ eye aleke woawɔ akpɔ ŋuɖoɖo nɛ? Ɖɔkita gã Dzadzu Edem, dɔyɔla le Tsevie Dɔyɔƒe Gã ɖe nume ku ɖe eŋu gblɔ be. Nutsikɔnamea, ete nyi dɔléle be dzesi ɖe. Egba te nyi be ne wò ŋutɔ wɔ dɔ sugbɔa le kekea mea, la tsikɔ nɔ fa. Fifia ne nyi be dɔléle be dzesi be nyia, edɔ ye ke na be wò nutsikɔ na woa, ehiã be woadzi mɔ ne dɔ wa. Dɔ ka be nyi o? Dɔmekpẽ ya, atikesi ya, alo kukpẽ ya? Ne dɔ wɔm be ɖe be nyia, ne wote dzi do dzesi dɔ ye wodzi atike nɛ kpɔa, nutsikɔname la vɔ. Vɔ nenye be wò ŋutɔ wɔ dɔ sugbɔ kekea me wɔ dɔ fɔ yi fi yi fi kaka gɔ va nutsikɔ na woa, ne wogbɔn dze nyuie ɖe kpɔa, wòla te trɔ ɖo ŋusẽwo si ɖeke be le sã ene kpɔa. Ka míado dzesi be have have ɖe ta menye woa wɔ dɔ sugbɔ nutsikɔ nɔ alo dɔ ɖe be sã nye gbana wa alo dzesi dɔ ke na be nutsikɔ nɔ wo dzesi kpɔa, ne wogbe dze atike nɛ kpɔa, wòla trɔ nɔ nyuie si gbe sã nene. Esiae nye Ɖɔkita Gã Dzadzu Edem, dɔyɔla le Tsevie Dɔyɔƒe Gã ƒe numeɖeɖewo. Amegbetɔ ƒe lãmesẽmenɔnɔ tsoa beléle na eya ŋutɔ ɖokui ŋu gbɔ, eye bemaléle na ame kple eɖokui gbɔ nyea mɔʋuʋu le ame ɖokui ŋu na dɔléle vovovowo. Ɖe nya sia le eteƒe nyateƒea? Aƒetɔ Bume Paul, dzadzɛ kple kɔkɔenyenye nyawo gbɔ kpɔla le Polyclinique le Tivie, eɖe nu me. Míegblɔna nyateƒe be ebe malémalé ne míaƒe teƒewo alo mía ŋutɔ mía ɖokuiwoa, enana katsatsa le wo kple dɔléle dome. Egɔme nye be nuka? Teƒe yi ke wò ŋutɔ nèle, ne ebeléle mele ŋutiwòa, lẽvi yiwo nana dɔlélea woate ŋu adi le nene ƒe teƒeawo. Abe kpɔɖeŋu me ko míetsɔ míaƒe ɖuɖɔkpewo alo míaƒe gbelɔnuwo me. Ne be teƒe mawo ke míeƒona ƒu gbeɖuɖɔwo ɖo, mímeléna be na oa, anye teƒe ɖe ke dɔlékuiwo, lẽviwo ate ŋu adi le. Kpɔɖeŋu me míaƒe gɔntawo mea, ne le kpɔ leke gɔntawo me ƒona ɖi, etsi kple tɔ le eme, nu sia nu le yi gɔnta me kɔa, lẽviwo adi le nene. Teƒewo, míaƒe tsilekpɔwo kɔa dotsa me le ŋuti be ne míle tsia vɔ kɔa etsia ba sra ava épuisé ɖe eme oa, míaƒe teƒe mawo ke adi lẽvi ne mí alo wɔ ame tia ŋutɔ ɖokui le ƒo ɖi, asiwo ƒo ɖi, fetsuwo me ƒo ɖi, enuwo me le ʋeʋe, eta gbɔ me kɔ oa, wo ŋutɔ ne lẽviwo di le wo ŋutɔ ɖokuiwo gbɔ. Ye ame yi ke le ƒo nu ƒo tso lẽvi ŋutia, ele ƒo nu ƒo tso dɔléle ŋuti. Eɖe fia kpoe ɖe ko be ebe malémalé na ame ɖokuia nyateƒenya katsatsa le wo kple dɔléle dome loo. Míaƒe nuɖuɖuwo ƒe dzadzɛmenɔnɔ, vevietɔ elã siwo míaɖu ƒe dedienɔnɔ hã enɔa vevie hena míaƒe lãmesẽmenɔnɔ. Eya tae wònɔa vevie na elãkpɔlawo be woakpɔ lãwo ade dzesi woƒe nyonyo hafi míaɖu wo. Nu ka ta wònɔa vevie be dzadzɛnyenyedɔwɔlawo nakpɔ lãwo hafi woawu wo? Aƒetɔ Bume Paul egaɖe nu me gblɔ be. Elã hafi agbetɔ naɖui kɔa, ele be elã nenɔ lãmesẽ me. Ta le ɖoɖoa me la, elã hafi míakpɔe ŋutɔ le abattoir-a, ele be míakpɔ elã ŋutɔ le eƒe afɔ ene dzi alo eƒe afɔ eve dzi. Akpɔ be ɖe elã le sesẽ ɖea, medze dɔ oa, afi ɖeke mele vem oa, kafi woawui. Sɔtɔ ne wowui vɔa, mígakpɔnɛ. Ye leke míkpɔnɛ ɖo? Eyiwo ke nye egbɔ kple alẽwo ƒe akpa dzi la, woɖena woƒe dɔmenuwo kekeŋ do kafi elã ŋutɔ tsã nanɔ anyi. Le enyiwo ƒe akpa dzia, womana enyia ɖe teƒe ene. Eɖe fia be abɔ teƒe eveawo kple afɔ teƒe eveawo. Eta tsã nɔna afi bu kafi eƒe dɔmenuwo tsã nɔna anyi. Ta ne míadze lãwo kpɔkpɔa, mítɔna dzi tso woƒe dɔmenuawo dzi abe adzɔfito, rate, adɔkaviwo kple bubuawo. Yewo kekegbea nɔna elã ƒe dɔme kɔa mi kpɔnɔ. Ne mi kpea tsɔ kaka mi si wo dzi kɔa. Ne be dɔlekui ɖe le ŋutia mi kpɔnɛ dzena dzesi. Ne mi gbea kɔ alɔ kɔ te me kɔa ne lẽvi ɖe le eme kɔa etsina míaƒe alɔ me. Heku ɖe dzesidede si anɔ lã si míaƒle ŋua, Aƒetɔ Bume Paul egblɔ be. Ame sia ke la ƒle lã, ne yi asime ɖe, ne kpɔ be tampon le lã ŋuti, egɔme ɖe be wokpɔ lã vɔa kɔa míwɔna dzesi ɖe ɖe eŋuti. Dzesia nɔna tso eta dzi kaka va yi afɔ dzi. Ta elãsalawoa, womesana afi ma gbã o. Wotana asi da ɖe kple susu be ne ame ɖe dza ƒle lã dzi kokoko be yeakpɔea, woakɔ fiɛ. Aƒetɔ Bume ɖo aɖaŋu na aƒemelãwula kple elãdzralawo ku ɖe afɔ si woaɖe ŋu. To edza wu lã le aƒeme aɖua, ele be nàkɔe va abattoir. Egɔme be abattoir ɖe afi ke wowuna lã le. Ta eɖo la kɔ elã akɔ va ne woakpɔe nɔ woagblɔ nɔ be elã nyo. Mía ame yiwo le nu sam le mɔto ebɔ zã hãshia halãsalawo kple tɔmɔwo bɔ. Ame ɖeke meɖo la sa lã ne dukɔa va ɖu yi ke womekpɔe o. Ele be woakɔe akɔ va abattoir. Woakpɔe, woagblɔ be enyo, woatu tampon ɖe edzi nɔ kafi woasɛ ne dukɔa, ne dukɔa neba aɖu. Ye eyi ke ku ɖe aƒeme ma tɔ ŋuti, ame yiwo sana lã le aƒemea, wonana wo ma nenye be wokpɔ lã vɔ koa, veterinaire nana wo ma yi ke nyena sigbe reçu nene. Nɔnɔ wo si kple susu be ne le va woakɔ reçu akɔ fia woagblɔ be egbe ƒe lãe ŋkekea ele dzi ya veterinaire si nye ma be ikpɔ lã. Esia nye Aƒetɔ Bume Paul, dzadzɛ kple kɔkɔenyenye nyawo gbɔ kpɔla le Polyclinique le Tivie ƒe enumeɖeɖewo. Kɔkɔe kple dzadzɛnyenyea ele veve eye wòhiã vevie be nu sia nu yi ke míaɖua, míatsɔ ebelele tɔxɛ ɖe anɛ. Esiawoe awu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu. Míede akpe ne míaƒe etoɖoɖo. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi na mi hafi aklã dzo le mia gbɔ. Beléle na dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí le vevie. Ɖe wònyo be míatso ati le mía ɖokuiwo sia? Se kple ɖoɖo kawoe le dɔwɔƒe ɖoɖo ŋu? Dɔwɔsedzikpɔla eɖe nu me na mí. Lãɖuɖu doa dzidzɔ na mí. Ɖe lã sia lã si wowu ye míaɖua? Dzadzɛ kple kɔkɔenyenye nyawo gbɔ kpɔla eɖe enu me. Gaëtan Muzu ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea, Ameɖivlo Sylvain kple nɔvinyɔe Dzidzɔgbe woe tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo na mi. Míede akpe ne miaƒe etoɖoɖo.